Ma di nyɛla jinjam maa, ma din kam a daa yɛli ma ni n ʒi dilinsi ka m piri maa zuɣu n da jinjam. So pumpɔŋ m bi lahi mi a ni bɔri binshɛɣu ka ka niŋdi laa maa. A nyɛ binshɛɣu. It's not about jinjam. Lihi ma n so jinjam shɛli ŋɔ. Ka lihi ni so jinjam shɛli ŋɔ. Ka di kpee n-kuli nyɛli hali biɛla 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 biɛla. Ami a ku tooi nyari laɣiri Naawuni zuɣu ka yɛri maa. Yi ku yina la. Okay. N tiɛha bi mi ninvuɣu so ŋun nyɛ bɔhima eh ka bi yɛla a din nyɛma ku bɔhima ni ŋuni n-lee nyɛ paasha bin yɛla a din nyɛma amaa ka a taali o sani ka di yina yɔɣɔ ʒiya n yina lala yi ku o zaŋ a yina Sista baŋ ma yɛli. Eh, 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 munaya che kan yɛla a yi kana law Ghana law puuni 1992 constitution Ghana law puuni eh, verses Chapter 2 verse 5 Emmanuel Joshua ŋuni n yɛli lala ŋun dili lala fiila maa. You see Ghana law puuni eh, the two na niŋ very careful a yi kpe N mi ni kaman fo ŋuni na paɣ kpamba bani n-yɛla ni m be duu, ni m mi ni be duu maa mini so m-be duu, so di tu ni a kana ka a gba kana. Ban mi zaa yɛra maa yaa, bɛ so ku tooi ŋub ma. Fo ŋuni na paɣ kpamba ban nyahi laa ŋuna afichi maa, bɛ so ku tooi ŋub ma. Ka m bɔri ni n yɛla yaa, kɔŋ kam mila o saɣidirigu, n biɛhigu kam mila din chani shɛm, ka kom kam zɔri ni di soli. A ni di baŋ ni kaman a ni baŋ ni kaman maybe biɛhigu beni mini a sunsuuni maa, a yi di kana nti nya ka n yirina ka a baŋ eh eh n doo ŋɔ n-yirina o, o mini so n-yirina, a naan paaki a maŋ sɔŋ where ka bi kana nearby me. Yes, yes, yes. Eh? Of course, yes. Naawuni ni tooi yuwa eh maa mi amiliya sarigi mali dariza pam ka di tumdi di pani paɣa kam zaa zuɣu so sarigi yi ti bɔri ni di kana sarigi yi ti yiɣina ŋɔ n ti hangi ŋɔ ka a bi vooli fa ka niŋ mistake yɛli yuli ti spa spa moto a chɛ. Amaa n diri ma amaana shɛli ŋɔ n Duuma Naawuni, Naawuni maŋmaŋ pala zuɣusaa n-neeri ti, ka a ti o ni ku zaŋ binyɛra maa pilipili o zuɣu ni be kaman yuuya, amaa n kana ti ʒini ni o yɛli ma, M po n na, m be shɛhi ayi zuɣu kaman shini bee a mi daa ni tooi nyaŋ ma? Ka Naawuni yɛn bɔhi ba. Ka bɔɣa yini ŋɔ ti fahila di ti nyɛla wahala ka n nyɛ. Gaafara. Amara Nagwa. Kaman nya yi ninsalinima yi bɔri niriba nyuya pam. A ni chɛ ka n kana ti darigindi shɛm maa m-bɔŋɔ. Din niŋ ka yi fo ŋɔ ni fo mi a ni nyɛ ninvuɣ so zuɣu, man di yɛn bɔhimi che. Lala ka ti daa tɔɣisi mali zani na yɛli ma, Di ŋma ʒiri. Wula ka bɛ mi a? Wula ka a niŋ ma? Lala ka bɛ mi a. Ni ku buɣisira bibili ŋɔ nti yɛli ni a daa dali o ma buɣima. Man ku yɛn niŋ ka call a. N call ma, a bee n call ma, n ŋɔ a di call ma, wula ka n daa yɛn bi kɔhiri nɛma maa saŋa bee ka lahi ka n daa yɛn ka a yɛli ma ni daba ata naan kana man ni chana maa bi kɔhiri nɛma sabila dama nɛma maa yaa di bi nyuri kom di mi bi saɣinda din ku dɔni hali yuun pia di yɛn yɛmi so wula ka n yɛn bɔri yom ni n sɔhira ni n kɔhiri nɛma. Ma bi kɔhiri n nɛma sani maa, n nyɛla yi ŋɔ nima, a ku yɛn dalimi ka n niŋ bee ka n bɔhi samli ka a wuhi ma pahi di zuɣu, di zuɣu m jɛviri. A ka laɣim ni a da jinjam so force n-nyɛ li, a ni yɛn ŋɔ maa di be a mi, di be a mi. Paɣa so yɛn chaŋ kuli laɣiri Ŋun sani? Laɣiri m-be so sani ka bɔri ni chaŋ. Nyama, man be m-pahi so shee, a nyɛ man ni kana ŋɔ shee man deei laɣiri maa ka naan yi. Man she, nyama man gba ni so jinjam maa, m po n naai zuɣu man ni viɛli gari. Ni so jinjam shɛli a ni daa ku kana ti dahi shɛŋa laɣ gbaliŋ ŋɔ maa, ni so li naai zuɣu ni viɛli gari a. Niŋ yom ka n chaŋ dim suɣulo. Ŋuna niŋ yom a ni jɛm mi na zabili ka ti nyarila tab taŋ ti bi kpɛri tab yɛla ni. Bɔhimu. Bɔhimu. Man je maligu yɛtɔɣa yaa bɔhimu ka o tɔɣisa o ni niŋ ma binshɛɣu o ni zaŋ li niŋ a ni deei li. A ni deei li. Ai, o n daa dali o paya. Yɛlimi a ni da binshɛɣu. O nɛma ka n daa da ka boobu ka di chɛ. Ala ka a booi ma ka niŋ bɛ ka booi ma ala ka a daa zaŋ ti ma. Ala boobu ni ala bula nyɛ ka booi ma a daa booi ma mi. A daa booi ma mi. N daa ti o mi 70 cedis. Di chɛla 2.5. 2.5 m bo 6 million ka a daa da nima ka ti 70 cedis a lahi yɛn chɛ hali a ni nyɛ zuɣu kpiɔŋlana bee m bi mi maasi wɛɛkibu nyin gabiri a fiila nima a mi lahi bo n-ti labi nɛma jinjama dibata ni liiga dibala. Asiya, maa daa bi yɛma ni eh. Yim di yɛri ya jinjama dibata liiga dibala di labisiri ma bini nyaanga. Liiga maa gba dibata n-nyɛ li. Shɛla to pumpɔŋɔ a lan chɛ. Yɛlimi o din chɛ shɛm. Di chɛla 2.5. Di gabiri ma 2.5 ye ai di gabiri ma lala yaa ŋmɛ ma ŋmɛ ma zaŋ a foon ŋmɛ n-nyɛ nyɛ a lan chɛ ma di lihiri ma lala. Kamil o daa ku Ti zaa nyɛla Tamale paɣisara. O daa yɛli ma ni 4 million naa maa ni o ni booi ma ka yɛ o chɛli 3.2 so o ni daa ti o mi 70 ka di chɛ 2.5. A ni ti ku nya bia mini ni bɛ ka babili ni m-po ni n-ŋmari shɛli pam. M bɛn deei 2.5, 4 million ka yɛn deei ŋmaligi yi. 4 million ka yɛn deei ŋmaligi yi yi yili ŋɔ. Ka dahima ka fuhira. A kpee maa ni sɔri maa ya ŋɔ o malila ban niŋdi o ka o nyari di sɔri maa a ku ka yaa a zali a zaa ka fɔɔsi nyɛli ka zaa yɛn so jinjama ka bi nyɛ o ka Di saɣiya Asiya di saɣiya. Subhanallah. Ka a di yo di ŋmari ʒiri di ŋmari ʒiri a nam nyɛ ka samdiri mali yaa to fɔŋ a noli ka bi yo n-ti a dama a di mali laɣiri ŋɔ a di yoli fɔŋ a noli. Asiya maa maa maŋ a kam na ni a ti deegi a laɣiri ŋɔ. Nyama a bɔri ni a zaŋ a nuu kpɛhiri Fɔma a kam ni laɣiri deegi Ka n yɛli yaa bɔri ni a gba nuu kpɛhiri ni di chɛ ka n sɔŋ din lɔŋ tiŋa ka a bɔri ni a yi ni kaman di yaa ni shee Ee tɔ mi di chɛ ka ti yɛn yo a yaa ka a bɔri ni a yɛn yɛli ti ni a gbaɣiri a maŋa a ni kuli yɛri shɛm la a kan yɛri mi bɔri To yom ma ka n wula ba ŋun kaman di fɔŋ vɔri a di bela kpe bee a malila yaa a di bela kpe nyin ka m bɔhi Ka di a yɛn bu ma mi. M be m bɔhi ka nyin yɛn bu ma mi ai a ni yɛli ka a na mi lo ma ŋɔ. A kam na ni ti yo a din zaŋ ma maa maa ka ti yahi laɣiri taa. Ŋun ka a kuli ni zaŋ zaŋ ni a zaŋ paagi wula paɣasaribi yaani ka ninsal yɛn kana ni a ti bahi ma 4 O million yɛli bee ka a hali yɛli 10 ma million ko gba na ka a ku ti bɔhi ku ma ma ku bɔhi ka zali yɛla la yɛn baaji chɛ ŋɔ ka yina ka ti ka o bu zuɣu. tapɔi ka yi naan yo ma lala laɣiri maa ma bahi kani o Naan ma zuɣu ku ka asiya. vali vinyɛɣu. Hey! A di mi yɛltɔɣa shɛli din ʒi ma na yili ŋɔ eh? A naan ku kana ni a ti a ti bɔhi a sani ka n chana ka a yi bɛ zuɣusaa. Eh, sokam mini din muɣisi o, Sokam din suhu yi muɣisa, yiɣisi. din muɣisa, muɣisimi ka di muɣisi ma, muɣisi ma. Ka n yɛli yaa, a ni suhu yiɣisi a yɛn chaŋ ni a ti zaŋ dabili so. Lala n nyɛli, so suhu yiɣisi, o yɛn kamina ni o ti zaŋ dabili so. Ti mi maa ka n chaŋ. Kana maa, naanzu fo maa ka n yo a laɣiri ka a yi, amaa naanzu a yɛn ʒini kpe ni a yɛli ti gbaɣiri a maŋa. N ku deei li, a yɛn ti yi tumdi na ka mani ma mi daa bi chaɣisiri li. Man lee yu a. Eh, sister, yo ma ka n chaŋ. A kara lala ti ma ka n chaŋ. An yɛli ma ti yɛn bula taba because a ni niŋdi shɛm bi deeri li a ni niŋdi shɛm bi deeri li. Asambili Kai, a ni bia ŋɔ ni niŋ ma yɛtɔɣ shɛli n chɛ ka o niŋ ma li maa, o pɔri pam ni o di niŋ ma lala bini. A gba zaa yi diri a samli, a baŋ la a ni diri ninvuɣ shɛb sama. Nyini ku nya o maa, boori bili ŋɔ maa sani diri, bɛ diri samli o sani. Nyini n-ka o, a bi mi li o yɛtɔɣa, a pun bi mi o. O ni bia ŋɔ chanimi ŋmaari sama pahiri niriba. O, a o bi wubigi pahira. O sani chaŋ ŋuni m-bi nya laɣiri maa ka di nyɛ shɛli maa, maa ŋun ŋuna di ka shɛli n-nyɛ li. Bia ŋɔ ŋun mali saha ka a da o nɛma 2 million daa zuɣu ka o ti ka a ti ya ni 4 million di zuɣu maa bɛ kpɛri o yaya ni. Hali maa ni ku dari kakaashi ŋɔ maa na ʒini kpe o store ti dari shɛŋa. Dama o lala laɣ shɛli o ni yusiri ma n-dari nɛma maa n-na ti kɔhiri ma m mi la di gbunni. Adakabila! Adakabila! Laɣikpaŋda! Maa kɔŋko o kparila adaashi. Ka vaai fɛs n zaŋ chaŋ. Thank you. Ka kuli gana ti nya paɣa paɣa. Ma ŋun bi mi ni ti kuli looni. Biɛri ŋɔ yaaya. Kamina ka yɛn bɛ ya pam. Ʒi kani. Kamina n paɣaya pam. Naa ni sabila. Naa n ku chɛla muna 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 muna. A mi ni chaŋ Ivy yɛn ku ti yɛli ma shɛm. Loori maa ti kama ku du n-tam Ivy line zuɣu kooli ka daadam ŋɔ bi kɔhira. Hali man ni sa chani o yiŋ gba maa sa kooli ŋɔ bi kɔhira. Man paaya ka o ti ku tam lahi tiigi ka foon paya. 10 missed calls ka a yi saɣisi o mi bi flash ma ka n kpe ka o gbirigi ka n bo ah ka wula ka n call a ka eh ka bin bo niŋ ti niŋ o maa ka n niŋdi o ŋɔ ka n niŋdi o ŋɔ ka di zuɣu ti chɛ ka ŋun nyɛ bipuɣimbila so ka ŋun ŋun suhu gbaagi o ka ŋun la bi mi o yɛn niŋ shɛm yɛli lala bipuɣimbila Woi! Di zuɣu ma ni ʒiya kamani tɛha m-mali o a ku yɛn ni ʒiri ka ŋmara ayi ka a yi ku yaagi o naŋgbani yɛli ma lala. Ka bee ka a yi fiila ka a diri ma? Muna, kaman yaa di sa niŋla man kaman dee zahinli la. Oi muna, ka di naan ŋmanila bɛ darigimi vuɣi nyɛvili. Ka a yi bi ku yaagi o noli yɛra La ilaha. laa yɛtɔɣa. Ka di lee nyɛla bɔ zuɣu? O diɛmda m ma, aba. Ni o nimmohi zaaha, ka nyɛla o yɛn wuhi ma lala bia. N zo amaa nyin gba zaa sani ka di yina. Dom ni yɛn yaa gba zaa sani ka di yina maa, ni a yi kuli yɛli jɛŋgbarigi yɛtɔɣa a ni lan ŋmaligi kalim kpalima. A yi bi o bi mali ka a mi a mi gba zaa a sani ka di yina. Din chɛ ka n yɛli lala maa bi yi shɛli, kpahim ma a mini o biɛhigu. Di naan ŋmanila kaman dee a ka saha tɔbu. Ɛɛhi, maa mi mi zuŋɔ dabiri ŋɔ yɛtɔɣa. A mini o yi beni ka a bi nyari saha ti o, ka o ti ku nya so ka o ku nya saha biɛla ŋun ti o, o haŋkali ti dii labirimi o. Man mi bi mi o laɣiri paɣiba ŋɔ. Ɛɛhi, maa mi o bi laɣiri paɣiba ŋɔ but maa mi a ni ku niŋdi o ku niŋdi o maa o mi ti yɛn yi ma mi a nya o. Muna, muna, a yi bi o dami nyɛvili. O diɛmdi a maa, o bi saɣi niŋ lala. N ŋɔ yaa, a nya boma ni bɔri shɛli, lala bipuɣimbila so n-daa ŋun ka bɛ bɔri. Oi, di yi nyɛ yɛlimaŋli ti mi ni bɔŋɔ. Oi, o ku tooi, o ku tooi zali ti, oi, o ku tooi zali ti sochira. N yaa ku bɔri ni a sɔŋ ma ni a yi nya a yi foon bee o yaa ku nya a yi bela luɣ shɛli ka a mi la. Ka n nya n zori ni a yi ʒi ka bɛ shɛm ka n di bɔri ni ka n la yi ʒi ka o maŋ ka. Dama a ku saɣi niŋ lala. Hali di nyɛ yɛlimaŋli maa ni o zɔri a vi pam ka shɛli ka o tooi yɛli nyini so o yɛli. Ni yɛla. O yɛli niŋ ma lahiʒibisi o. Aha, maa yɛ, a bi nya a yɛlli ka di niŋ ma lahi ka chɛ o mi ku bu a je. N suɣili Gɛba so yɛltɔɣa n yɛri ma n suɣili ŋɔ o ni nyɛ ninvuɣu so. Kamila. Yɛlimaŋli yɛrigu ni n mi ni di muɣisiri amaa ka n gba yurilim nyɛli. N daa bi yu ni yɛtɔɣa maa chaŋ ŋɔ ka n ni yɛn yɛli ni n dama a suhi. Ninsal suhu mi ni be shɛm maa, di ŋmanila magnet. Di yi chaŋ ti n-tabili binshɛɣu bee di yi chaŋ ti gɔhi binshɛɣu, di yihibu tomi. Mi so maa mi ni chaŋ ti yooi shɛm maa, yɛlimaŋli yɛra, Shee Naawuni ka bɛ baŋ lala paɣisaribila ŋɔ maa. Mɔya ni bi bɔŋɔ din ku bili za n suhu ni shɛŋa laa ka di yɛn zaya. M mi bɔri ni di yi n suhu ni, di kɔŋko zuɣu ka n ku bɔri ni m bɔŋɔ maa ka binshɛɣu ka n yɛn niŋ bee n yɛn niŋla binshɛɣu. Man ku bɔri n di yɛn niŋ ka di yi n suhu ni. A dihi tabili ni a yi baŋ di lana ni n yi a suhu ni. A mali dihi tabili ni a yihila a suhu ni. A yi baŋ o, di nahi chɛli yɛtɔɣa kani. Di kani. Kamila. Kamila. A yi baŋ o, shitɔɣu ni kani. Shitɔɣu ni kani. Ka dihi tabili ni shɛtɔɣa ni kani.